Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, pertama kunir ya, 2 ruas dibersihkan ya. Ini obat untuk sakit yang sekarang melanda ini ya, melanda ya, panas, dingin, greges, batuk, terus perut mual, sakit perut. Ini herbalnya ya. Dibersihkan dulu ya kunirnya. Ya, dibersihkan, habis itu kita geprek, boleh kita parut boleh. Ini saya biar praktis, kita geprek saja pakai ulek-ulek ini. Dua-duanya ya, setelah dicuci bersih terus digeprek. Dan selanjutnya adalah kita rebus air ya, 2 centong atau kita kira-kirakan aja 1,5 gelas. Kita rebus air putih ya, air biasa, air keran. Boleh juga air yang mineral itu. Terus kita masukkan kunirnya dan tunggu sampai mendidih. Nah, ini sudah mendidih. Terus kita aduk-aduk biar rata. Setelah itu kita matikan kompornya dulu ya. Kita tuangkan di gelas, kira-kira nggak sampai penuh ya, 3/4 boleh, atau setengah. Terus kita kasih susu. Ini susu kental manis boleh, ini ya, ada kental manis ini. Kira-kira aja bisa 2 sendok bisa. Ini saya kira-kira aja. Setelah itu kita aduk biar rata. Ini jangan dulu dikasih madu ya, karena kalau terlalu panas ini kurang bagus madunya. Jadi ya hangat-hangat boleh. Ini belum ini. Jadi kita aduk dulu ya, biar campur susunya sama air kunir tadi. Nah, sudah. Terus kita kasih dulu sama air dingin ya, biar air dingin ya. Sudah hangat, kita kasih madu sekarang. Madu juga secukupnya aja, bisa 2 sendok makan atau sendok teh ya, bisa secukupnya saja. Kita aduk rata. Nah, kita aduk rata. Nah, setelah itu kita minum hangat-hangat. Insya Allah sudah saya buktikan ini reda flu kita ini ya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum.